Molweni, silapha ka-Ward 11. Bangonobhizinesi bala. Ufika kwethu sifike sangena kwelo holo lapha. Of which ke sikhutshwe ngukhansila khona malunga. Hayi sisibona. Bathiwa ke kuzohlalwa i-meeting ibe no business ekhutshweyo le. So here we are. Amavolontiya sisebenzisele wona ukhansila la for basikhuphe meeting yabona kaxoxa mosapho bayoyika kwale. If be meeting leyo they could have easily bahlala meeting, but ngenxa yoba kusiliwe now there is no business balapha ewadini ka-Ward 11 and sinalo ngxaki ke apha ke ngoku kophinda kuthiwa umbutho we-ANC asiwufuni ngenxa yezinto senzelayo. Umbutho ngukhansila we-ANC lo usenzele izinto, sihleli apha ngaphandle singono business. Sikhutshwa phaa for amavolontiya and sikhutshwa amavolontiya. The minute ilanto i-messages sifumana isiwe from u-PA, xolweni kancinci guys, xolweni nje kancinci ndizoniphazamisa kancinci, ndizoniphazamisa nje zo. I-meeting esisuke siphume kuyo phaa ngaphakathi le ihlela aba bantu bahlekayo phaa. Si-approachwe ngu-PA lo walapha i-admin yalapha elantini ewadini isixelela uba kuthiwa masiphume phaa. And there is le nto ke sasiyilwele before. I think mhlawumbi there is la anger yoba sasilwile before samthatha samsa kwi-speaker's office. And kubantu ke bacimba iphelile ayiphelanga, we still continuing, we still sisalwa kakhona. And ukhansila nokulantsya no-PA yakhe isikhuphile meetingini. And the reason why sizohlala apha kule meeting mhlawumbi I think kuhle khasicacisele ntombazana nje yoba sizohlaliswa yintoni apha kule meeting. Yeah, understand? No, this is serious. I don't want kaloku apha kuthiwa silwa uceba, you understand? And kuthiwa silwa i-ANC. And now what have you found nina nizi-SMMEs? Sifumene i-call izolo. Phofu mandiqale ekuqaleni. Bekukhe kwafunwa i-meeting zi-SMMEs. Xa ndicela indawo ku-PA ohlobo ndidla ngokwenza ngalo, nditshekishe uba idate ethile i-available na. Wathi kuba kuthiwa asizuphinda siyifumane indawo for i-meeting. Khange ke siphinde sibe nayo i-meeting manje, khange sibe nayo indawo. Izolo ndifumana i-call kuthiwa kukho i-SMME yakwa-Ward 11 esebenza kwa-Ward 14 eba umsebenzi wakwa-Ward 14. Ndazama kuyilandelela loo nto leyo, saya kwi-meeting namhlanje. Xa sifika phaa emeetingini saxelela uba kwenzeka ntoni na. Ngoku ke besibuya kuloo meeting sizoripota ebantwini kwi-SMMEs uba kuhambe kanjani, njeba ke siphele sigxothwa ngu-PA phaa esithi uba masithethe nokhansila uba kutheni singangeni phakathi. Sisikuhle xolo mandibona bras ndinomsindo, you understand? And into endenza umsindo apha yoba sizi-SMMEs, we not politicians. And asistephanga to i-bound kakhansila emhlabeni wakhe webu-politician, singene kumhlaba wethu yazi-SMMEs. I-fight iqale when siyokhupha uno-contractor wakhe angadibani ne-SMMEs. Kusebenza khona umntana kakhansila nalapha napha. And now silapha again on the same issue. Ukhansila usabambe laa nqala sasiyenzile just why engasiniki singono-business balapha ngenxa yoba uthi izinto zethu maziyoxoxwa kwa-speaker's office. Sisilanti ufungathi ufuna uthetha nawe, ndakubona phakamise isandla sona. Tasvich ndima apha ke ndi-SMME nam. Iyandikhathaza le nto yenzeka apha ewadini. Apha sizi-SMMEs asizanga asizo-SMMEs zemibutho. Apha sizolwela ilungelo lethu. Ilungelo lethu lika 30%.
esi-entitled kuye u-30% sizi-SMMEs. Mna ndahamba imeeting apha me-SMMEs ngo-2021 andikasebenzi nanamhlanje, kusebenza abantu abangakhutshwanga yikomiti. Ubona umuntu esebenza uthiwa kula project bekusebenze ubani. Abantu abaninzi abayazi loo nto ezi-SMMEs. Into yethu thina kumatsha sizemeetingini sizobawisa ngenqatha le project kwiprojekthi ezayo, but ibhilikiti laa projekthi niyibona iphelile kusebenze abantu abathile. Asibhodanga apha, singenanga nge-4 Jackson, sazalelwa apha kaWard 11. Iseyisiniphi ingekabiyiyo yi-ANC. Amalungelo ethu ezi-SMMEs azokulwelwa sithi bantwana zinzalelwane zalapha kwa-5 uyotsho kwathu. Yes. Ilantuka ibhangalo eli lelika-BCM besicela ngongena. Sithini isizathu sobana ngoku kuthiwa asizongena? Funeka siyocima laa nto sasiyibhalile kuspika. Sasingaxoki ngoku esasiye kuspika. Uba kufuneka kwenziwe loo nto izawubonakala kuspika into yokokubana njengoba naberhuqa inyawo nje into yakaWard 11 ekapheli. Just to edisha, yabona ingxaki yethu uzibona sofaka kwinto zepolitics, into zofaka ze-successions zalapha ewadini, iyasidika thina singono-business. And the question esiyibuzayo, the reason why sasiye ka-5A, sasibuza uba uceba ungena ndawoni kwinto ze-SMMEs. Uceba introduce ikhampani, i-SMMEs zixoxe nokhampani. If kuthiwa co-package, i-SMMEs mazizoxelwa zona ngunokhampani, ngunolanteya, ngunocontractor ako-package. Then we'll understand, zininzi i-project esizi-understandileyo khona. Apho khona bengekho-packages, understand for i-locals. And now, xa uceba ezifaka ngaphakathi, and now elidabi lakhe ingathi liya liba personal now. Understand? Ngofaka nathi ke ngoku. Because it seems like the media house is involved, and lena ndithi ke ngoku xa isebenzisa yakhe ilandiya i-platform as a politician, let me use my platform as ilandi public house, ilandi publishing house, so that abantu bayibone uba kwenzeka ntoni na. Because we've been sitting kwezinto nangoku kwalo mntu kuthiwa ngeniwe phaa, kuthiwa ubethathwe from apha eofisini kaceba, usuwe nguceba khona. Can you confirm leyo into? Ayinjalo futhi kutshiwo kuthiwa kuba ukhutshwe yi-office kaceba. Then the question yoba kwi-deployment of SMMEs or ubekwa usiwa kwe-SMMEs uceba undingena ndawo. And ivaliwe iproject ayivalwanga nangu-Ward 11, ivalwe ngu-Ward 14 ngenxa babeyibona uba into eyenziwayo apha irongo. And apha ka-Ward 11 kuthiwa masithule thina sivalelwa ngaphandle. But I think mhlawumbi eyona nto mhlawumbi kucinga siyayoyika apha asiyazonqena ipolitics asizifuni. But anyone that is stepping on kwi-boundary yethu yelantika ye-business, then we're gonna challenge them. Kaloku bazi-politician akho nto ibadibanisa nelantika nelantika ne-business. I-business yethu bafike silapha, babefikile silapha, basishiya silapha, and nalona uzosishiya silapha. It must be clear le into. We're not going anywhere, we're not politicians. Sawufela kule business. So it's up to choice ye-ANC plus nalo mntu bamdeployileyo uba ngubani na ozoshiyeka at the end of the day. Thina soshiyeka silapha. And the unfortunate part yenziwa xa kujongwe ilantika i-local government elections, and lo sisi lona uchallenge i-business ilandi people. Ukhona umunye ufuna uthetha? Mama, right? Sistande. I think sonke se right.